Meju, Mie Keju guys. Mie Keju, rasaku spicy bulgogi. Aku rasa klasik cheese. Kita makan guys, atau tidak? Yo, what's up guys? Kembali lagi bersama Duo Sultan di channel TheCendolHD. Oke guys, kali ini kita akan mukbang MEEJU Atau Mie Keju. Wow. Di sini ada Di sini tuh rasa apa Kak? kalau aku adalah spicy bulgogi cheese. Ini guys, ini samyang buatan Indonesia guys. Yang pertama asli Indonesia, yang asli Indonesia banget nih. Wow, ini pertama di Indonesia yang bentuknya kayak gini guys. Biasanya Indomie. Oke guys, sebelum lanjut, like yang jadi subscribe guys yang banyak banget. Oke guys, langsung aja kita masak guys. Meju, Mie Keju guys. Ini kayak enak banget nih guys. Enak banget udah pasti. Mie Keju, rasaku spicy bulgogi. Aku rasa klasik cheese. Guys, nih guys, dalamnya ada mie, ada bumbu-bumbunya guys. Ini bumbu apa? Ini bumbu apa? Ini gede banget. Ini kayak bumbu-bumbunya. Oh, ini kayak topi guys nih. Ada giniannya. Sama kayak dia lah guys. Ada bumbu-bumbunya. Dah, dong guys. Saya pasang yang Nih. guys, bungkusnya jangan dibuang. Soalnya bungkusnya kita ini guys, kita bisa buat masak guys. Ini Kita akan masukkan cukupnya air cukupnya panas. guys ya. Itu tunggu 3 menit dulu guys. Kita udah masak air 3 menit, Hati-hati, tunggu guys. lagi 3 menit. Kita Harus diawasi orang tua guys. harus diawasi orang tua ya guys. Panas guys. Kita madu air guys. Madu. Oke guys, ini sudah 3 menit lebih nih guys. 3 menit lagi lebih guys. Lebih guys. Oke, kita akan buka yang bagian sini guys. Kita akan buka bagian sini. Kita Kabur. Nah, di bagian sini kan buat tirisin air. Oke guys, sudah kita tiriskan minyak dan sudah kita buang airnya dan kita bakal tuangin bumbunya guys. Ini kan bumbu. Kenapa, Des? Enggak, ini kayak bumbu. Ini asinnya, kayak bumbu keju. Guys, Guys, sudah ada bumbunya, guys. Banyak banget ini guys. Ini nih rasa klasik cheese guys, rasa keju. Ini yang rasa guys. Ini yang rasa guys, enak banget tuh guys kayak guys itu guys, kita makannya di tempat ya guys, nggak di piring atau nggak di mangkok. Kalau makan berdua guys. Oke guys, Oke, kita makan apa guys ya? Ini apa ya guys? Nggak pedes. rasain dulu rasanya, coba nggak rasain dulu sobat. Terusnya itu cheese. Tapi nggak terlalu pedes, nggak pedes. Mau tahu sih nggak pedes guys. Tapi enak banget guys. Mantap nih. Nah, ini punya aku, kayak krim gitu sama ada kejunya, enak nih. Ini nggak namanya aku. Nih, cobain deh. Ih, jamnya nggak itu guys, nggak suka pedas guys. Mau guys. Ini samyang kalah ini sama meju. Berbeda. Enggak berbeda. Mantap banget guys. Wah. Kamu. Kita makan guys, atau tidak? Apa? Asalnya? Asalnya kayak kenyanya gitu. Kalian ada keju-kejunya gitu guys. Cuman gue yang dikasih sih kejunya, krimnya. Di awal krim, di akhir ada kayak keju gitu guys. Kuat. Mau lagi guys, enak.
Guys, ini nggak ada rasa pedas banget guys, ini nggak pedasnya nggak kerasa banget guys. Kalau ini aku habis. Nah, ini mantap banget nih guys. Wah. Terus ada kayak Guys, siapa yang udah coba ini guys? Daging kayak gini, bulgurnya juga kerasa banget guys. Kita cobain lagi guys. Guys, siapa yang udah pernah coba meju? Komen di bawah ya guys. Yang udah pernah coba meju. Cobain deh sekarang, wajib beli nih. Kuat. Sampai. Mantap guys. Aku kayak nggak tahu. Kau boleh potong rambut kamu. Jorok dia terakon. Habis guys. Enggak tuh masih ada. Apa sih banyak guys tuh? Masih Kurang banyak. dikit. Gak kamu pedes. Beda kita kan nggak nemu ya. Kita mau nyobain guys. Gimana rasanya itu? Krimnya mau tuh ada kejunya coba deh. Itu udah rasa krimnya. Jangan habisin, jangan digelap. Jangan habisin. Guys, sekarang boleh potong guys, buka ya buat aja guys. Makan nggak? Enak kan? Gimana rasanya? Gimana ya guys? Kak, makan gimana? Betul nggak? Biasa aja. Ada krimnya tuh, ada Kayak- kejunya. Enak banget guys. Tapi kayak awal-awal itu rasa krim, tapi akhirnya rasa keju. Jadi terlalu asin, terlalu manis guys kejunya itu. Tapi enak nih saya. Betul. Enak. Kejunya lebih, krimnya lebih kerasa daripada kejunya. Kejunya terlalu manis. Berapa ya buat aku? Ini sedikit banget. Oke guys, segitu dulu guys kita mukbang kejunya. Jangan lupa Like, lupa itu. Indonesia guys. Jangan lupa kalian beli ini guys ya. Jangan lupa. Wajib. Jangan lupa like, subscribe sampai kita dan komen bagaimana sampai dadah. Oh ya guys, jangan lupa nonton video kita yang lainnya ya. Yoi my friend, TheCendolHD. Mantap. Tanboykun kalah ini. Jangan. Kita buat makan ini berapa detik kita? Berapa menit? Wah, untuk aku sini tuh kayak mantap ya. Apa? Mantap. Bye. Dadah.